I bring my heart to you. I bring my heart to you. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Ndincede nakalentsini nje. Ncede nangalentseni. Ndive wena wedwa Thixo. Ndive wena wedwa. Uthetha ngomkhonzi wakho. Uthetha ngomkhonzi. Ngalo ilizwi lakho. Ndiphilise. Ndiphilise. Ndingxolise. Ndiphakamise. Ndithuthuzele. Ndiphumelelise. Egameni likaYesu waseNazaretha. Dear Lord, I pray in the name of Jesus. I bring my heart to you. I bring my soul to you. I bring my body to you. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Impilo yami ndiyixuze egazini likaYesu waseNazaretha. Ngokholwa abantwana bam ndibanxuze egazini likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngokholwa ifamily yami ndifihle egazini likaYesu. Ngokholwa egameni likaYesu. Lilo elinamandla, lilo elithethayo. Igazi likaYesu, igazi likaYesu. Yonke into ebizwa ngegama lami ndiyixuze egazini likaYesu. Egameni likaYesu. Impendulo uThixo andinike yona ndiyifihle egazini likaYesu. Impilo yami Thixo ndiyibeke egazini likaYesu waseNazaretha. Ndiyathandaza ngalentseni nje. Isandi sakho mandisive. Ilizwi lakho mandilive. In the mighty name of Jesus, Lord, I pray. Asibethe izandla sonke sihlale phansi ngegama likaYesu. Amen. Thank you, sir. Namhlanje ndifuna ushumayela ngomyalezo othi no other gospel. Hallelujah. No other gospel. Itshona kunye nami. No other gospel. Say like you mean. No other gospel. Be louder than that. No other gospel. Can you say like you mean now? No other gospel. Kawuphinde ukhwaze kakhulu nokwena. No other gospel. When I preach about the subject that says no other gospel. Asilidinge elinye ivangeli. Hallelujah. Asilifuni elisefashonini. Asilifuni eliqonyezelelweyo. Asilifuni elongezelelweyo. Sifuna lona kanye. The gospel of Jesus Christ. Yaye sizawushumayela kanye lona. The gospel of Jesus Christ. Hallelujah. I was given the opportunity yesterday esingcwabeni, and I felt ukuthi ngenxa yexesha lam ebelincinci, let me be so direct about Jesus. And after that I got the comfort, the consolation emoyeni wami. Hallelujah. Ukuthi this is it. Hallelujah. Ithi lento, this is it. Hallelujah. Namhlanje ndifuna ukuthi ndicacise ukuthi what the gospel is all about. The gospel is all about the birth of Jesus. The gospel is about the death of Jesus. And the gospel is all about the resurrection of Jesus. Hallelujah. Now, Makespide, the gospel is all about the birth of Jesus, which was the mystery. Secondly, the gospel is about the death of Jesus. That was a mystery too. The gospel is about the resurrection of Jesus. Can I hear amen? Kukhona umuntu lapha namhlanje ekufuneka eve ngamandla evangeli. Hallelujah. And he wants to escalator ukwazi ngamandla egospel. Ngeke wadinga amanye amandla. Ngeke uhambe ufuna uconsulta kwamanye amandla. Ngoba isizathu sofuna uba uyixube lento awukajilekelwa ngamandla into oyiphetheyo. Hallelujah. The gospel of Jesus is powerful. Hallelujah. Can I hear amen? The gospel of Jesus is powerful. May I not say it is powerful, it is very powerful. The only gospel ekwazi utshintsha umuntu
ivangeli kaYesu. Hallelujah. Ayikho ireligion ekwazi utshintsha umuntu. Ayikho inqawe ekwazi utshintsha umuntu. The only gospel that can change ubomi bomuntu, it is the gospel of Jesus. Umhlawumbe ulikholwa elidala ekudala lilapha sowulibele into yobana ingumlilo lento. Lento inamandla. Lento ivalelwe apha kuwe ngaphakathi. Nangoku sawuthetha ngayo kudilika amawa. Nangoku sawuthetha ngayo kuvaleke isiwongo. Sisivala sibe kule ndawo by the gospel of Jesus. Can I hear amen? Can I hear amen? 1 Corinthians chapter 15 verse number 7 singafundanga bazalwane. Ithi nali ivangeli esilaziyo ukuthi Jesus died according to the scriptures and he was resurrected. Wabonwa ngomama, wabonwa nguKefas, wabonwa ngabayi 500. Athi ke lo mposti le ekugqibeleni kubo bonke ude wabenwa nandini. Uthi I was the worst sinner, but I became the worst saint through the gospel. Today your life must be changed by knowing that Jesus is powerful, by knowing that Jesus is God, but by knowing that Jesus is the only Savior. Akana ntanga, akana competitor. Hallelujah. No other gospel. Paul is visiting the church of Galatians because elimandla lafika lanikwa ivangeli, but kwafika amanye amavangeli lasuka ibandla kwivangeli lenkosi uYesu langena kumavangeli angaqhelekanga. Uthi Paul bazalwane, who has fooled you? Because nina niyayazi inyaniso, niyayazi kuyanithintayo. Because umuntu uyakwazi ubiwa esecaweni, umuntu uyakwazi uduka esecaweni. Namhlanje may I revive you not to be lost while you are inside the church. That Jesus is the Messiah. Jesus is the only King. Hallelujah. Who was crowned with thorns. Okwathathwa isiqalekiso sabekwa enhlokweni yakhe. Khona ukuze mina nawe singabe saphansi kwekesi namhlanje. Through his obedience to the power of the cross. This morning I'm reviving the church. Let us fix our eyes to the author and the finisher of our faith. Let us not look to the things as isiphazamisayo nakwindlela yokholo. Masibheke kuye. Njengoba sibheke kuye nje, izinto ezisigqibayo uzawudila yena nazo. Hallelujah. Can I hear amen? Kunena iveki sudedicate ixesha lakho ujonga izinto as out of your control. Thatha ixesha lakho uthi amehlo amabheke kuwe Nkosi. Hallelujah. Thatha ixesha lakho umdumise. Thatha ixesha lakho umzukise. Take your time to praise him. Don't praise the prison. Praise him in the prison. Hallelujah. Don't magnify the problem. Magnify him while you are going through the problem. I'm here to revive the church. Let us come back to Jesus. I know that we are in him, but let us be reminded as the approaching Passover. There is no other king. There is no other man. There is no other Lord who's got the power to save the soul except Jesus. He was born by a virgin. That on its own is a mystery. A virgin, how come that this woman becomes pregnant without meeting a man? But a woman, hallelujah, became pregnant. And she was about to get married. Kwaba disappointment. Eyenzeka ku Joseph. Ngenxa yobana kuzokhululwa thina. Kodwa you will be pregnant for 9 months. And that
which you shall carry will be a holy thing. Uyawuthiwa igama elithi Yesu ngoba uyabasindisa abantu bakho ezonweni zabo. Number 1, awuzisindisanga ezonweni. Number 2, awusindiswanga yitawe ezonweni. Number 3, awusindiswanga ngumprofeti wakho ezonweni. It took Jesus for you to be saved from your sins. That is why this morning you cannot be better to any person about the gift of salvation. You can always give thanks to the Lord. Ukuthi Yesu ndiyabulele. I was nothing, but today I am your child. I was wicked, but today I'm your righteousness. I was without direction, but today I've got direction because of Jesus. Can I hear the church say Jesus? Can I hear the church say Jesus? Usatana wabanama mnwele. Ukuzalwa kuka Yesu. Ngoba every time there is about to be a breakthrough ebomini bomuntu, kuba khona ukuxokozela esiwogwini. Every time kuzozala into enkulu, kuba khona izimo ezenza noise. Kwaba khona ingxolo bamunqayiya. Hallelujah. UHerode wavana noPilato bengavani because kuzawuzala ikumkani. Baya kufamily kaYesu bathi where is he born? Uzalelwe phi ukuze nathi sizomnqula. Hallelujah. Befuna ukumbulala. Ndicela uvume nami namhlanje akho Satan that will abort your dream. If your dream is orchestrated by God, don't worry about the demons. The Shemaiah George, the message at uNkulunkulu nexesha. The city there is Chronos, there is Kairos. Hallelujah. City uChronos, lixesha olujonge edongeni. But Chronos, lixesha likaThixo. Ixesha likaThixo elingaqhubekanga ngolaa xesha. Ndathi laa nto bendiyithetha phantsi ozoyithetha apha namhlanje. Ukuthi when God's timing has come, no hand will stop it. No witch will stop it. No demon will stop it. Xa ixesha lakho lifikile, akho Satan uzalumisa. Ndiyamemeza namhlanje ndiyazisa. I introduce God's timing. Not your timing, but God's timing. I introduced 63 of the book of Isaiah. But when the time is right, I, the Lord, will make it happen. May the Lord make it happen in the name of Jesus. I know you have been waiting for a long time. My figure now going back to the season. My figure Satan, I say, you can see that. I said, I will abort your destiny. I will abort your dream. I will attack your children. I will attack your finances. But I decree and I declare that let the season of God be made manifest. Oh, let the season of God be made manifest. I announce God's timing in your life. I announce God's timing to your family. I announce God's timing to your finances. I announce God's timing to your career. I announce God's timing to your job. I announce God's timing to your health. The time has come. Your season has come. Oh, hallelujah. And the taking a season in the message, the taking a season in gospel. I figure the season. Yeah, gospel. I'm a Samfa. Mama Pambili. I'm a Pambili. Mama Yumfa. Oh. Who's about to have fun? I need the monitor. Thank you, Jesus. Glory to God. Glory to God. Come on, not in my season, my season. Come on, not the man of God. Introduce the Jesus of the season. Introduce the gospel of the season. Lakhe lafika madoda. Abantu sebeningezele. Abantu sebencamile. Abantu sebehambe zonke. Kwafika kodwa the only author and the finisher
our faith is Jesus. Jesus is the Son of God. I enter to my season in the name of Jesus. March, I enter to my season. April, I enter to my season. 2025, I enter to my season. I am tired of bad report in the name of Jesus. I am tired of bad news. I am connected to good news. The good news is about Jesus. Be on mission. Jesus changing people's lives. Wazalo watekethiswa. Hallelujah. Bangumuntu phakathi kwabantu. Ulizwe abayinyama. Hallelujah. Wathi xa iqala iaudience yakhe esiza kwabakhe, abakhe zange bamamkele. Kodwa ayamjafisa loo nto. Ngoba as you grow in working with God, you will encounter rejections. But awuzumizwa i-rejection. Uzawufaka i-CV ngelinye ixesha ungamkelwa, but ingakujafisi loo nto. Mali bonke abalenkosi Yesu uzakubaya ngapha ibe ngathi kuyavalwa. Xa ingathi kuvalwe phaya kukhona apha kuvulwe khona. So waste ixesha lakho ujonga amacango avalekileyo. Likhona icango elivulekileyo. Awundivanga. Ndithe kuwe incwadi yeGenesis ithi Edeni bekunemifula eyi-4. BekuneHavila, kunePisga neminye. Kuthiwa bekungenzeki ivaleke yoyi-4 ngexesha elinye. Bekuthi kuvaleke lo, kuvaleke lowa, kuvaleke lowa, kuvuleke lo. I have come to announce an open door in the name of Jesus. I don't care how many doors are closed. I have come to announce an open door by the mandate of Jesus Christ, by the authority of my Maker. I have come to announce an open door. Don't be discouraged by the closed doors. Don't be bitter against the old doors. There is an open door. There's umnyango othi na uvulekile kungabi khona onovala. Othi kanti ivale khona kungabi khona onovula. Ndiyamemeza ekuseni eHout Bay ndithi minyango mayivuleke. Minyango vulekani. Minyango vulekani. Lento ndithetha ayanisebenze. Ungakhona ifoma sowukhona. Ndingathi ningene ngolu. Yazi uba kukhona into eyenzekayo. Yazi kukhona inoise eyenzekayo. Ndithi iminyango ovulekani. Ancient doors be opened. Locked gates be opened. Nobody liphi igqwirha ekudala livala umnyango. Sikhaba isitulo negqwirha. Minyango ovulekani. Wateketisa umntwana. Kanti uzovula iminyango. Wateketisa umntwana. Kanti uzovula amehlo emvama. Wateketisa umntwana. Kanti uzovula izindlebe ezizithulu. Wateketisa umntwana. Kanti uzobhilisa intombi ezinamathumbelikasi. Wateketisa umntwana. Kanti uzovusa abafileyo. Wateketisa umntwana. Kanti uzokwenza inkungu nelanga ye-Christians emhlabeni. Wateketisa umntwana. Ndiyamemeza into oyiphetheyo ingabe kanti ijongelwe phansi ngoku, but sooner or later the world will know the kind of a God that we worship. I know some of you ngathi ayenzi sense, but sooner or later asashimala ukuthi abantu bavela manje bateketisa umntwana. Teketisa wondliwa xolo masebenzele igama. Cela ulibona ekhalizana kufake bafana sanibukela ekhalizana ndeshumaya. Uthe xa izama uteketiswa wakhula umntwana. Manisebenzise igama elithi his stepfather was a carpenter. His stepfather, thank you, was a carpenter. Hallelujah. Masipini bazalwane. His stepfather.
afuna iplanga umntwana, afuna iplanga umntwana, afuna iwoodwork umntwana. Kanti ekugqibeleni njengoba efuna iplanga uzawubethelwa iplanga. Jonga apha ebomini bakho kukhona izinto ofunde ngazo ziza kunceda later. Omnye uzelelwe emanzini kanti ekugqibeleni kuzovala amanzi esawela nemanzi. Utheka ejonga amanzi wathi ndiyayiqhelile meko, ndazalwa apha ndakhe ndafihla emanzini, wathi manzi dendane ndahlukunyezwa ngamanzi. Ndisenisa ndikalivele iplanga eGolgotha, eGolgotha ayoyiki ndiyambelele yathi ibhizinesi yasekhaya, into yemithi, into yeplanga ndiyiqhele ekhaya, ladityaniswa lenzelwa yena. Wathi bazalwane bafike neGetsemane sithandaze, andoyiki kufa, ndizothemba umntu ngegazi lam. Andizanga bathenga imimangaliso ngoba namagqirha ayenza, ndizobathenga ngegazi lam. Haleluya. Yayimvana kaThixo yalenga eplangeni, laphuma igazi, labetha umhlaba, yasuka ikhesi phezu kwentloko yomntu, yasuka ingqumbo kaThixo phezu kwentloko yomntu. The gospel is powerful. Come on, church, the gospel is powerful. I will be preaching the gospel. I will also be introducing the seasons. I say, members of God, 40 days, 40 nights. Yayothandaza ngoba uThixo akamsebenzi uNtamgamsebenzakhe kwanyanzelwa makaqala wasetyenzwa abe ne-encounter noThixo enguThixo. Yahlala ithi after 40 days xa iphuma entlanga yafumana i-guest yokuqala, i-guest yokuqala ibiyo-breakthrough, i-guest yokuqala ibiyo-angel of light, i-guest yokuqala yanguSathane. Phuma emthandazweni, the first guest to encounter was the devil. Akuthiwa kanye uyigqibile ifasting, yafika yashumana i-guest, yathi ubungunyana kaThixo jika lamanje abezisonka. Awukoqala uthemthwa nguSathane. Hallelujah. Awukoqala ulimbwa nguSathane. Awuzawuya phambili funeka uyipase la test yolimbwa nguSathane. Awuyipasi ngezithuko, uyipasa ngezwi. Yathetha ingonyama yathi kodwa kubhaliwe, a man shall not live by bread alone, kodwa ngalo lonke izwi liphuma kuThixo. Malibonke igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Ndiyayazi uSathane uyashumayela, uthi ubusindisiwe kutheni ungaphangeli, ubusindisiwe kutheni ungenamali. Tell that fool, I will not live by money alone, but I can still live by the word that comes from the mouth of God. Nikhona bazalwane, have a way to answer the devil in the name of Jesus. Wamthatha wambeka entotoyini yentaba. Hallelujah. Wajonga i-cities phansi njengeTemp Mountain, wathi ubuthe wanqula kum, ndakunika bonke ubutsheni. Nanamhlanje sayisystem kaSathane. Bonke abantu abarich kukhona apho baphoba khona. Bonke abantu abarich hayi ngentando kaThixo, hayi ngobutsheba obuclean, bakhona abarich clean, but kubakhona bathi mna I'm selling my soul to the devil. uSathane akanangxaki nokunika imali as long uzokubutha kuye, akanangxaki nokwenza sityebi as long uzokhothwa yinyonga yakhe, akanangxaki yokuphumelelisa as long unamakhubalo endlini. Yathi ngingonyama, yathi kubhaliwe bathi uzungaqhubuthi kwabanye uThixo, uqhubuthe kuThixo wakho. Number one, Jesus was tested by stomach.
passed that one. 2, he was tested by the appetite of wealth. He passed that stage, that test. Go to heaven, go. What did he believe? He can't let us know. God and the pastor. Kule sisi, no believe we're going in direction. I decree, the devil will not pass. The devil will not make it. No one test to no one tempt to you shall make it. No one live on the you shall make it. No one live on me, you shall make it. No one live on this Mali, you shall make it. No one live with Aweni, we are passing test your lingua. Also, we are far because it was your great pass. Now they are introduced every person, for in him there is no failure. Was a Tulupa in Nazareth. Eshakile. Epuma be fasting. Was a Pakuleko. Wafundi scroll. Wafundi Bible. Watu moya. Moya. Watu moya wengos. Praise God. Oh, let me church now. Watu moya wengos. Praise God. Watu mtabisi. Waxelela abantu akhule phambi kwabo ukuthi yazini ubana I'm not just the son of Joseph. God has anointed me. Wathi nasi sazobathambisa ukuthi ikhula amakhoqa. Injongo yentambiso kukhulwa kwabantu bakhoqelile. Wathi number 2, isizathu sobana ndithandiswe kukwazisa ngonyaka wenkosi. Ndizomemezela indaba ezilungileyo. I'm here to set the captives free. I refuse to be anointed by God and lead people who are in captivity. Abantu abalapha namhlanje funeka baphucuke kuko konke ukukhonkqa, noba kukhonkqa kwaseKapa, noba kukhonkqa kwaselalini, noba kukhonkqa kwaseMandela. Uba ulapha namhlanje uyandiva, amakhamandela Tabata mawaqhawuke. Andiva bazalwane, nditsho nokuza uyivisita amakhamandela mawaqhawuke. I don't have to give you salt. I don't have to give you material. I have to tell you by the name of Jesus. And the name of Jesus alone is able to set you free. Nobungalale busuku zawukalula tonight. Ngegamani kaYesu waseNazareth. Nobudliwa sinhlungu zawuphila uyakholwa. Because the gospel is about Jesus. People work at work. Namhlanje ndiyamemeza uthi the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. And this is a sure theology. The Spirit of the Lord. And this is also about this about the Spirit of the Lord. It don't dilishana nayo itibu moya gatiko. I think it's moya gatiko kupela. Itibu mtono moya gatiko. Education is not enough. Your money is not enough. Your skill is not enough. Your talent is not enough. You need the superpower. You need the Spirit of the living God. Shout amen. Shout amen. Oh, the devil is losing. Shout amen. Yes, you are winning. Shout amen. Yes, you're breaking through. Shout amen. Yes, I introduce you to the season of milk and honey. Shout amen. Arise. Oh, Jehovah. Let all your enemies be scattered. Oh, hallelujah. Nobody my violent. Abati manam goes. Imaname right. Imaname left. Tutula yogite pamkwama. Titutulene tiko. Gekamani kaYesu. Magwenze ki operation tutula potala kona. Tutuli mimoya ge mimoya. Gomoya wako. Gomoya gatiko.
And the Spirit of the Lord is upon me. And He has anointed me. Kukhona abahlebayo phansi. Abathi ayibonyana kaYosefu man. Ayibonyana kaMariana. Yathi nganga bengizolixela lo ayishumayela yayivala iBhayibheli yayeGalile igxothwa zifamily spirits igxothwa ngabantu abamaziyo uba ukhule nabo. What is miracles are not for people who are familiar with me. Kuta wangene eGalile siya eGalile. Wangene eGalile. First thing wadibana nomama kaPetros enomkhuhlane ezofa amphilisi. Second thing wabona abantu benamadimoni wathatha olive oil anointing oil wabathandazela abafundi bakhe kuthi lavakala udumo lukaYesu. Namhlanje ndiyathandaza if uhamba noYesu maluvakala udumo lukaYesu ngakwe aphuma bakhona. Makungabikho systemic rejectayo, makungabikho systemic ohlulwayo. Hallelujah. Ngoba yonke system it is man-made or devil-made. But today I'm here to announce the system that is godly made. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Bonke abantu bebegriva, bonke abantu basibohluleka. Ngegama likaJesu, let the system favor you in the name of Jesus. Nazareth, and I'm getting down. Did you let the system favor you? Go favor Magdalena, my favor winner. Go favor Kappa, my favor winner. Go favor family Akon, my favor winner. Let the system of God. Ukuthi wenza njani wena uzobaxelela In the name of Jesus. ukuthi it is Jesus. Hallelujah. It is Jesus. Nake bazali bami ngoku ngalensini nje ndivuka nento yethi mayiphele abantu kaSathane emlonyeni. Ngigqibela nasikhonza yena. Sikhonza lo. Mama inciphe imisebenzi kaThatha. Mabandi imisebenzi kaKristu. Noba sombona somngathethe. Mayiphele ba nguSathane lo. Ngoku language enje liyivakalisayo. And Jesus made it again. He made it yesterday. He did again. Mabekhona into ezawutsho ngoku ethebethe wayenza uyaphinda futhi. Uqalele ngoYesu uyaphinda futhi. Uqalela nto yakhe uyaphinda futhi. Uqalela nto yakhe abantu bengandifuni uyaphinda futhi. Abantu bendilo uyaphinda futhi. Jesus, do it again. Oh, in the name of Jesus. Do it again. The name of Jesus. Do it again. Do it again. Okay, wayenza nayibona phela uyenza. Danke nayibona movie yakho phela uyenza. Danke nathandaza nalila ningabethwanga muntu phinda futhi. Danke nashumayela ivangeli wema umhlaba phinda futhi. Danke nathandaza waphendula phinda futhi. Danke nasila ukudla waphendula phinda futhi. Thixo phinda futhi, phinda uniphilise, phinda uniphamandla lakhikhala, phinda uniphamandla kuthenga imoto, phinda futhi. Thixo thetha ke. Athi Solomon indeke yakho iyawuphinda ibeke. Uba ukhona imali uzawuphinda ubeke. Uba uphila ubomi ngaphandle kwamatyala uzawuphinda uphile ngaphandle kwamatyala. Into yakhe yakhona izawuphinda ibe khona. Phakathi kwengxaki zakho oma uzibale zibale zonke
but imali mayingabikho kwezongxaki. Okay, masiyeke bazalwane. Ndivele lokomnye umprofeti oyithetha ungathi arrogant. What? Don't even pray for me about finances. Amongst the problems that I have, never count me in kubantu ababhuka, because I've got a covenant with God. Ndaqoma thina thina ngathi arrogant ididala, bana bana ndicela ntonqa kaqinile. Ethi those who know they are God. Those who know. Asipile bazalwane. Those who know. Those who know. Abamazi uThixo. Ngamgxeka wena bengathi yaqhayisa. Abamazi uThixo wakhe. Abamazi indaba sekwazanini naye. Abamazi uThixo atudaleli, they will do exploits. Ngicela uyithathe le code ibe iza kusebenzela. Uthi phakathi kwengxaki. Emasibalo lo 1 mayingabali lo ngabe namali. 2 mayingabali lo ogula. Okay, andiva ne. Akenthoka icala khona zavu amen. Sayithi audience yami. Izavela no amen ophezulu. Lapho phakathi kwezinto emazibani, into ezimisa umuntu ukubakhe ziyithuba kungabi namali nogula. Noba uclever ngana nwangisagula ubomi buyaphi. Ubomi yathini? Manje ujikeleze lokuthini manje sithi kumele uyabloka. Number 2, eyamnike choice yokumisa ubomi ugula. uJesu sidudu esingayiwe for Manje uqashele izigulane. Bakwamkele siditya ilalula brown sugar akontroyise ba. Ingathi datha nekhiwe. Right yama kokamba. Ukugula kukoxuthela iwili. Ugula kufana nejele. Ngokumuntu osejele uthathelwe intando yakhe. Izifo zithatha intando yakhe. Aphela ngamagugu elilizwe. Wazi ukugula. Ndiyamemeza. Nothi ngabakhokhela ndini. Iminyaka mayande. Imali mayande. Esamudane ngeniphaka amaxaba sana. Andikazufa. Iminyaka mayande. Imali mayande. Sawuzoba ke ngezingxaki. Ezingxaki ezinjenze njengochithela insila kumeza phambi kwazo. Sazibona nexesha. Abathi mina ngikazufa. Ngikazuyibetha. Ngikazufa. Kwalento yongcwaba pha endlini iyaphela. This morning I saw umkhwenyana wakho enqolotshwe sifo. That's why I need a reconduct. I called your daughter in Amsterdam. That the Monusata. Enela. The Tadasi. Santa la mkhwenya niyakhola. Okanye akakhola. Uthi kunibonisi. Ayisibasenzeka. Dithi nakuwe. Nokuse listing. Dikutima listing. Hallelujah. No be family yakho bese listing. Dikutima listing. Yabafayo. The man of Psalms 118. That I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Ah, can I hear amen? But the fear of death, fear nothing. The woman is dead. Temba don't say
makufukufu egazini. Sheko nisithi rice nomngqusho. The gospel. Yonke lento ndithethayo I'm powered by the gospel. I'm powered by the power of Jesus. Andizuyishumana enye into. Ndizashumana navangeli. Yayivula amehlo bhatimeni. Inamandla, ibona inamandla lendida. Ndizashumana navangeli yayivusa uLazarus ekufeni. Ndizame kuyo ke mna kanozijingela. Ndizashumana navangeli yayimisa ithombe legazi liliqoko anozijingela. Ndizashumana navangeli yavusa unyana wasenayini womhlolokazi azojingela. Ndishumana navangeli yaphilisa umfana madoda kwathatha amathatha idyaniswa nomhlaba kwathiwa eFather kwathiwa be opened. Ndizothetha ngaloo nto. Ndizothi every closed door eFather, every closed destiny eFather, every closed growth eFather be opened. Come on church, be opened. Efatha vuleka. So the student ezingane accommodation vuleka. Bonke abantu belindele i-email zemisebenzi kuvulekile. Invest man. Yekudinga ngophupha ngo. Dinga ngobo. Efatha. Efatha with the capacity of this ministry. This will be the church without walls. This will be the church that will affect the city of Cape Town, that will affect the country of South Africa, that will affect the continent of Africa, that will affect the global community, which is the world. I pray, Efatha, opportunities, Efatha, finances, Efatha, healing, Efatha, deliverance, Efatha. No other gospel. Listen, I was a confessing quick. Listen, Nicodemus. Yes. The children of the Lord shanty. Listen, Vera, the quiet. Little high. The content is meditated. Can't ask me if I take a lunch. Oh, I'm quite dramatic. Who to take a makela? Take us about what take. Kubelako. Ngayithatha nithi la. Njengoba ubuhlungu kulwa nothabo ngalazi. Yathanda namhla. Aya. Ngithumela intolo. Apho kuvala lokho. Njengoba zama. Uba wavala ifamily ethile. Bawathini? Bawathini? And part of family is aware. Ukuthi ba responsible ukuvala. Whether they confess or they don't confess, let their hands be moved off. For this, in the case of death, I don't care. I don't care. My land is a graveyard. Into yomntu mayibuyele emntwini wakhe. Le nonsense yoguga ungathathanga. Into yomntu mayibuyele emntwini wakhe. Le nonsense yokusebana uzofumana abantwana ungathathanga kokoko. Into yomntu mayibuyele emntwini wakhe. I introduce you to the season of grace, to the season of favor, to the season of empowerment, to the season of possibilities, to the season of laughter, to the season of triumph. In the name of Jesus. Hallelujah. Let it be like when they say, "See a pabini, a pindi boyum fa, yaka
ayenza imiqondiso. Ayenza imiqondiso. Shumana nge-kingdom. Ayithi kingdom amuyeki. Ayiveza amandla evangeli. Yes. Wayengenatyiwa ezithengisa. Wayengenantaba azinika abantu. Wayengenanto eziprofetic into azinika abantu. Wayenika abantu the plan of God. Esebenza kakhulu ngefaith. Esithi ngabani yakholwa na. No other gospel. Uthi uPawulos noba ngafika ingelosi isuke ezulwini ishumana vangelimbi mayiqalekiswe naphakathi. Uthi njengoba ngishumana kwabazalwane baseKorinte ndizimisele ukunipresenta before Christ njengentombi engazange yadibana ndoda. Qinisekani uba aniphathaniswe ngamavangeli azongena eMandela azongena amavangeli nabo kayangena. Dithi no other gospel. Thetha tamhlale phansi. No other gospel. Dithi azofika ibe ngathana amandla lingabalandeli zelilandele the gospel of Jesus. Ubuyesu yamkelwa lilo. Hallelujah. Uba kuthiwa kuza ezulwini lilo. Uba kuthiwa phila in-godliness ubuthixo lilo. Uba kuthiwa thandaza egameni likaYesu lilo. Uba wamkiswa amandla kabayingcwele uyobhaptizwa emanzini lilo. Uba ufundiswa ukuphilela uThixo lilo. No other gospel. Ngizopusha namhlanje bisothi into yamandulo mayibuye, into yathatha ubheka mayibuye, into yaRichard Philisa mayibuye, into yaRobert mayibuye, into yaPaulos mayibuye. Ngizomemeza into yathatha uMasele mayibuye. Sithi lona ivangeli legama, ivangeli legama likaYesu. It is a simple gospel, yet powerful. It is the gospel of simplicity, yet life-changing. It's not a modern gospel. It's a gospel of the old. I think into in that direction. It's on the altar. Yes. Nukuchwala phuqa. Ayihloliswa nasehlane. Ngene enhlizweni yakho. Utshintshe impilo yakho. Yayingapheli 2 months. Isengulowane emaziyo. Wayethi xa evela athi njengondoda yaphakanyiswa eJerusalem athi lona emaziyo lobe ngimbonile igama imomenezi. Ndiyathanda usaphuma namhlanje aba bakwaziyo aba bebekubonile igama malikomenezi. Dithi igama likaYesu, dithi igama likaYesu. Hayi igama lekawe, igama likaYesu siyavala. Hayi igama labantu kodwa igama likaYesu. Aba bakwaziyo malikuvuselele, aba bakwaziyo malikomeleze. Hamba uthi thank God for my pastor. It was good for me to be afflicted that I may know the ways of the Lord. Though he kills me yet I'll still trust in him, for the Lord is my shepherd. Today I introduce the new season. The new you is about to manifest. The fresh you is about to manifest. For no eye has seen, no mind has conceived. Oh, hallelujah! This is God's living word. Ndikulanda emaphakathi. Ndikulanda kwi-eternity. Oh, Goku, I'm taken by the developers.